Parakaleo 2, Omen tashi tait kibong series nung ajemdaker külen episode 11 tashi 2021 küm January ita nungi tenzüker tanü tatembangbuba atentsü asoshi koinakati YouTube nung reprangdangki nenok ajak dang küm tasen aser Yisu Khrista temeim salem Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga abener. Tashi tait kibong series nung ajemdaker onük 11 tashi jembiogo aser tanü tatembangbuba kibong tesendaktep akangshiba nung ajemdaker ni onük 10, minute 10 akia yamai asenok den lemsatepner. Laishiba Tenüngsang Ken 128, tekong 1 nungi 4 tashi, nisung shia shibai Kibuba tsüngken tsübur, shibai lepa lenmang nung jajadir pa tepelatsü. Kechiyong, ne ket agi züsentepa nai achitsü, na tepelatsü alitsü, aser ne den junga alitsü. Ne kidang kilong nung ne kinungtsüji, tejangadangba tsükmendaktsü tong ama alitsü. Ne chirtem ne langpang maketa, olip süngdong ama alitsü. Ajiang Kibuba tsüngken tsübuba nisungji yamaji alitsü ta Tenüngsang Ken züluri shia lir. Kibong tesendaktep akangshiba tashi tait kibong ka asütsü asoshi ni onük 10 yamai. Mezüngbuba nung prayer based family. Sarasadem nung amendaker aliba kibong. Sarasadema tenzüktsü, tenüngsang agüja sarasademer anogoji tembangtsü. Kechi sentong atongdir atongaka, Tsüngrem sentong meteta, Tsüngrem dang ya nai mulungba sü masü ta, sarasadema kibongji alitsü. Kodang kibong ta shidir, tetsü tebu aser idaki tanurtem lir. Saka cousins, mesüra bangla uncles, aunties, itemji extended family members tem lir. Family members kibong nung züngsemjibo, tetsü tebu aser tenati asoba chirtem kibong ka nung aliba dangji aji kibong ta ajar. Anungji kibong nung sarasadema mapa ajak inyaktsü. Tanabuba nung accept as he or she is. Kibong nung kasa tebur tajung masü, ajak sempet tajung dang masü. Tsüngremi sorubangru balala, aser sempet balala agüja lir. Jala sütsü akok, jaba süa sütsü akok, mesüra bangla tsürabur, mata mapensa, tangar ama shimang nung asütsü akok, saka laba kechi koma Tsüngremi yanglu, yamaji, Tsüngremer sentsüwangshi asoshi, Tsüngremi pa sentong ka lir, la mesüra bangla pa yamaji sotetdaktsü asünungji, tashi maiba temji toktsür külen, Tsüngremer perspective, Tsüngremi kechiba ta asübaji yamaji asenoki, partiality, mesüra bangla ka tilaba, mesüra bangla ya tajungba taji masü, ajak kasasa kibong nung accept asütsüla, acceptance. Tasembuba nung appreciation. Asenoki kinungtsü kinungpo tsüngda nung, tsürabur tanur tsüngda nung, mapa tajung inyakdang, junger ta tenüng asangba ya aiben meshiteter. Tula agi kanga zalir tetsü, mesüra bangla tebu oja oba ya tajung oa to. Tantsü, na tula agi kanga zir, tambu yamai ta, tanur dang yamaji, shilem tila ka kitetdang, takok angudang, kanga junger ta tenüngsang agütsüba jagi, pala jenjang renemshir, tashi aiter, tasa aiter, ano tanaben tajungba aji akitettsübaji meranger. Pezübuba nung apologize when wrong. Shinga tatemsüba masü, jembidanga jembipetsü, inyakdanga inyakpetsü, anungji kodang tashi maitba ai pelembaji shisatetra arudir sorry ta asenoki, aji ni memeteti yamaji inyakogo, ai pelen tila ka asüogo, anungji tatok agüjang ta shitsübaji yimya sübatsüla. Pungububa nung correction. Asenoki tashi maibatem toktsür külen tajung dang, aser item tashi maibaji zübangtsür toktsüba jagi kenü lendong kibong aser takümdangi bener. Anungji tila nungsang, tulu nungsang, oja oba yamai asünung koda, tebu yamai asünung koda, tenü yamai asünung koda, narula tebu, narula tetsü koda, yamai ni, yamai ni ta temelenshi correction agütsüba jagi asenok kibong nung tesendaktep tali ta shiaiter. Trokbuba nung forgiving, tatok agütsütepa, shinga tetemsüba mali, tilateri nung temulung yiruteper. Kibong nung asabo, ni mesüra bang neti nenu nunger, tsürabur jala jabaso, yurutsütsüsa, akoksatsütsüsabo, shinga ya minüker. Saka memeteti yamaji jembi shinedang inyakdang, aibelen kar danga, mulung sentsü, yuru ja lir bangla, memeteti yamaji asako, tai tokangma ta asenoki ashiba jagi tesendaktep tali ta shiaiter. Tenetbuba nung discussion lemsatepba, project ka ki aser mesüra bangla sentong ka yanglur, iba mapang nungji mesüra bangla asenoki issues tulu dang masü saka tilateri ajak nung kodang family discussion hour ka külemi mendeper tetsü tebu ya jala jabaso ya kodang asenok yamaji südir sense of oneness, togetherness, asenok ya ka dang ako ta asüba shisatsü pokteter. Anungji meteta aliba ka dang saka ajak concerns a tim lemsateptsüba mapangjibo discussion ka ya yamai asünung koda. Tatishitsü kar ka alitsüba, ki ka asütsüba, mesüra bangla osettsü kar alitsüba, koba company ali nung ajungtsü, koba range nung koba tashi ka, aser item koma aser ta asüba, explore asüba, item discussion ji tanur aser tsürabur na külemi mendeper jembira bangla iba jagi, ketsü kowai mesüra bangla tanurtemi onoka züngoker ta asüba, iba jagi ano tesendaktep tali akangshir. Tibuba nung having quality time. Kanga mapang tajungji asenoki alangzüktsüla. Aser iba nung yabo kanga nüngdaka masü saka interest, hobby indang jembir. Kari kaket dang züngner, kari sai sabong süner, kari outing oner. Ta yamaji pei pei jangraba lir. Jangraba nanga shiba nung kecha idakji asenok tamakok mali. Anungji tanurtemi jangraba nungji tsürabur ya taya ta masü. Anungji lai jangraba hobbytemji, interest ji mapang tajung nung jangratema shiraktsütsü, ashiba nungji discussion aliba jagi, ano tesendaktepji kibong nung tali adoker. Tukububa nung teamwork, to work together, mapaji külemi inyaktsüla. Tsürabur tanur na külemi teka amteper, kinungtsü kinungpo, sorjok danga, kari lona aser, kari salad yanglur, kari ji soror, kari shi angu soror ta na he, kari jibo mo tiba nemer, kari dining table meyur, ta asüba ama, aser maparen ajak kima nunga süli, tanga nunga süli. Tsürabur dang inyaktsü ta masü, mesüra bangla tebur dang inyaktsü ta masü, shidok shiraba, household works, kidang mapaji tetsür dang inyaktsü ta mali. Anungji itemji teamwork ka kümer külen, kodang lemsatepba inyaktir, mapa tasak jagi tepela kümer, aser külemi inyakba nungji tepela lir, jangratemtsüka lir. Terbuba tatembangba nung family devotion. Kibongji laishiba külemi zünga, aser külemi sarasadema, na atema koma sarasademdaktsüner, prayer points lir mali ta, kibong atemaji sarasademtsü, ano, Tsüngrem tenzükra asoshi, yimsüsür asoshi, arogo aser alima balala asoshi, prayer points kodang zünga asenoki laishiba zünga sarasademdir, iba nungji jangratemtsüka lir. Item kuliai ka dang lir saka item terji kodang asenoki sarasadema laishiba aser sarasadem nung amendaker kibong nungji lemsatepba odir, kibong nung tesendaktepji talia kangshitsü, jangratema temoatsü ma nung aotsü ta iba jagi ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak maneni moajang.